사람은 누구나 행복한 삶을 살기를 원합니다. И каждый человек хочет жить счастливо. 그것은 동서고금을 막론하고 다 같을 겁니다. И все одинаково. 사실 또 성경을 보면 하나님도 우리 인간이 행복한 삶을 살기를 실제로 원하고 있습니다. И по правде Бог сам, Господь сам желает, чтобы человек жил счастливо. 그래서 성경을 기록한 목적도 우리가 행복한 삶을 사는 비밀을 알리기 위해서 쓴 것이요. И почему написали Библию? Из-за того, что дать нам познать тайну, как жить счастливо. 그래서 에레미야서 29장 11절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Еремея 29:11 говорится так. 여호와의 말씀이니라. Ибо я Господь говорю. 너희를 향한 나의 생각을 내가 아나니 И я знаю намерения, какие имею о вас. 평안이요 재앙이 아니니라. А не зло вам. 너희에게 미래와 희망을 주는 것이니라. 이런 И 말씀입니다. говорится, что чтобы дать вам будущность и надежду. 하나님은 우리에게 행복을 주기를 원하는 거죠. И говорится, что Бог желает нам дать счастье. 그런데 우리는 그 하나님이 주시는 행복보다는 내가 행복을 만들 수 있다라고 생각하고 자꾸 그 이상한 행복을 향해서 가는 것이 문제인 겁니다. Но мы думаем и стремимся к очень странному счастью, но Бог нам хочет дать, но мы хотим сами 그 сделать. 사람들이 행복해 보려고 여러 가지 노력을 하는 거죠. И поэтому многие люди стараются, 그래서 뭐 공부도 하는 겁니다. и из-за этого они учатся, 직장도 가는 거고요. и также работают, 결혼도 하는 거고. и также брак строят, 재물도 모아보고요. и собирают свое, 성공도 하려고 하는 겁니다. и хотят еще добиться успеха. 이유는 딱 하나예요. И причина только одна, 행복해 보려고 하는 겁니다. чтобы пожить счастливо. 내가 공부했는데 불행해진다. 그건 누가 하겠어요? Кто будет учиться, если последствия учебы будет только 돈을 열심히 плохое? 모으는데 그 결과는 불행해질 거야. 그거 누가 모으겠습니까? И кто же будет собирать деньги, если заключение того, что денег будет несчастье? 행복해질 거라는 믿음이 있으니까 그것을 놓고 노력하는 거예요. И есть вера, что они станут счастливы, поэтому они стараются. 사실 우리가 교회를 왜 나옵니까? И попробуй, почему же мы ходим в церковь? 불행해지려고 교회 나옵니까? Разве ходим, чтобы нам было тяжело? 아니거든요. Это не так. 행복해지려고 나오는 겁니다. Мы ходим в церковь, чтобы пожить счастливо. 자, 근데 우리가 생각하는 그 행복의 방법이 과연 맞는가 하는 것을 생각해 봐야 돼요. Но нужно подумать о том, что правильный ли способ у нас. 전도서 2장 1절로 11절에는 아주 많은 것들을 생각하게 하는 말씀이 기록되어 있습니다. И в Библии есть такое писание. 솔로몬이라는 왕이 자신의 인생을 아주 구체적으로 잘 설명했어요. И царь Соломон очень хорошо объяснил о своей жизни. 그는 이렇게 얘기를 합니다. Он говорит так. 웃기는 것, 즐거운 것을 해봤지만 다 미친 짓 같았고 소용이 없더라. Говорится, что старался жить весело, но наслаждаться добром, но это все суета была. 막 사람이 막 웃고 막 즐겁고 막 그러면 행복한 줄 아는데 시간 지나고 보니까 그 내가 미친 짓을 하고 있네 이런 느낌이 들어 이거예요. И говорится, что человек думал, что он делал правильные дела и он счастлив, но заключение не такое. 그는 술 파티도 해봤고 И он даже многие праздники делал, 사업도 크게 해봤고 и даже большую работу вел, 멋진 집도 지어봤고 и даже построил хороший дом, 아름다운 정원도 만들었고 и даже построил красивый сад, 많은 노비도 두었고 и даже помогал многим рабам, 넘치는 은과 금의 보물을 가져도 보았고 и даже имел многие ценности, 많은 драгоценности, 후궁들도 두어봤고 и даже смог помочь многим, 열심히 살았지만 жил усердно. 나중에 지나고 보니 바람을 잡는 것처럼 허무하게 끝나는구나 이렇게 나왔어요. Но со временем, как время прошло, это все как ветер. 보통 사람들이 추구하는 것들을 이 솔로몬이라는 왕은 능력이 좋았는지 다 해본 거예요. И царь Соломон делал все, что бы хотели люди делать. 우리는 이 중에 하나라도 좀 해봤으면 하다가 안 돼가지고 실패하는데 이 사람은 일단 다 해봤어요. Этот царь, он все делал. 남들이 좋다는 건 다 해봤다는 거예요. Говорится, что он попробовал все, что люди говорят, что это 근데 хорошее. 결론을 뭐라고 표현한지 아십니까? Но как же говорится, что в заключении? 바람을 잡는 것처럼 허무하더라. И говорится, что как ветер, который невозможно схватить руками. 나름 행복해 보려고 해봤는데 이상하게 행복이 안 온다라는 거예요. Говорится, что вроде бы хотел стать счастливо, но он не стал. 자, 오늘 본문에 한 청년이 나옵니다. И сегодня в кафедре в слове говорится 이 про одного 청년을 다른 건 человека. 잘 모르겠고 두 가지를 알 수 있어요. И мы можем, смотря на это писание, узнать два пункта. 그는 열심히 있는 신앙인이라는 걸 알 수 있어요. Мы можем знать то, что он очень хорошо вел верующий образ 또 하나는 жизни. 그는
돈이 많은 부자라는 걸 알 수 있어요. Но во-вторых, мы можем знать, что он был очень богатым человеком. 자, 이 두 가지만 있어도 우리는 야, 성공했네 이렇게 말하지 않겠어요? И мы, наверное, можем сказать, что имея эти два пункта, человек добился успеха. 그리고 세 가지 하나 더 얘기할 수 있어요. Но можем еще и третий пункт 이게 이 сказать. 사람이 노인네인데 돈 많고 종교인이 아니고 젊은데 돈 많고 그리고 신앙인이에요. И это не старый человек, это очень молодой человек, он еще верующий образ жизни ведет, но еще и богатый. 보통 사람들이 가장 부러워하는 게 그거예요. 젊었을 때 성공하고 그리고 신앙생활하고 뭐 그런 겁니다. 그럼 뭐 야, 성공했다 하지 않겠어요? И в основном люди завидуют тому человеку, кто в молодости добился всего успеха. 근데 이 청년이 왜 예수님을 찾아왔을까요? Но почему же этот молодой человек пришел к Иисусу? 이런 얘기합니다. 그 21절에서 예수님께서 그에게 말하기를 네가 온전하고자 할진대 이렇게 얘기해요. И в 21 стихе Иисус ему говорит так. 이 청년은 뭔가 부족한 거예요. И что-то было недостаточно этому молодому человеку. 뭔가가 채워지지 않는 게 있는 거예요. Было то, что его не наполняло. 젊고 돈도 많고 또 시간도 많고 신앙생활도 하는데 만족이 없는 거예요. Говорится, что он богат и много времени, свободный, но у него нет удовольствия. 이 청년이 들은 건 있어가지고 아 그러면 영생을 얻으면 되려나? 그리고 찾아와서 물어본 거예요. 주님, 예수님, 영생을 얻을 수 있는 방법이 뭡니까? 이렇게 물었던 겁니다. И он в Писании в 16 стихе спросил, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную. 자, 우리가 보면 괜찮은 청년이죠. И на наших глазах он нормальный. 근데 이 청년에게 문제가 하나 있었어요. Но была одна проблема у этого молодого человека. 영생을 얻는 방법을 잘못 알고 있었어요. Он неправильно знал способ, как получить вечную жизнь. 16절에 보니까 내가 무슨 선한 일을 하면 영생을 얻을 수 있겠습니까? 라고 물었어요. И в 16 стихе он спросил Иисуса, что мне сделать доброго? 이게요, 오래된 유대교의 전통이거든요. И это была старая традиция иудеев. 유대교에서 듣고 배운 것이 이거였어요. И он научился это у иудеев. 사람이 좋은 일, 훌륭한 일, 선한 일을 많이 하면 영생을 얻는 게 아닐까 이렇게 생각한 거예요. Думал, что если человек будет очень много доброе дело делать, он может получить хорошее взамен. 그 예수님께서 이 청년에게 그 말을 듣고 나니까 웬만했으면 예수님이 이제 너무 수준 낮은 사람이 질문하면 대답도 안 하고 말도 안 하거든요. 근데 이 청년한테는 상당히 성실하게 자세하게 얘기를 해줍니다. И если бы у него был бы очень низкий уровень, Иисус бы даже не ответил, но Иисус сказал ему в ответ так. 네가 그렇게 선한 일을 많이 하면 영생을 얻을 거라고 생각한 것을 보니 그럼 한번 선한 일을 많이 해봐라 이렇게 얘기했어요. Иисус сказал, если ты так считаешь, то попробуй делать много добрых дел. 그러면 네가 말하는 영생이 과연 올까? 한번 열심히 해봐 이렇게 얘기한 거예요. И он сказал этому молодому человеку, попробуй, тогда посмотрим. 이게 흔히 말하면 반어법이거든요. 반어법. И это было в обратной стороне. 어떤 사람이 그러잖아요. смысл. 제가 막 굶어가면서 저 막 다이어트 하겠습니다. 그러면 그 분명히 실패할 거 뻔히 아니까 그래 굶어봐 계속 먹어 먹지 말아 이렇게 얘기하는 걸 반어법이라고 해요. 먹었으면 좋겠는데 고집 피고 안 먹겠다고 하면 그래 먹지 마 이렇게 하는 게 반어법이거든요. 다른 의도를 가지고 그 사람의 뜻을 그냥 한번 해봐. 네가 안 된다는 거 알 때까지 그 얘기가 반어법이거든요. Ну или о том, что человек сам знает, что не получится, но все равно человек, который рядом, он все равно 그래서 이 ничего не может сказать 예수님이 в 이 ответ. 청년에게 반어법을 썼어요. 그래 그럼 네가 말하는 그 선한 일 다 해봐 한번. И поэтому Иисус сказал этому человеку, если ты хочешь добрые дела делать, то делай. 이 청년이요 나중에는 실패합니다. Этот молодой человек в конце концов потерпел неудачу. 아 이렇게 안 되는 거구나. 그리고서 돌아갔다고 나옵니다. Говорится, что он понял, что так не получится, и в конце он обратно вернулся. 굉장히 이게 의미 있는 말씀이에요. И это было слово с значением. 그럼 왜 이 청년은 예수님과 이런 중요한 대화를 했는데 실패했을까? И почему же этот молодой человек в общении с Иисусом проиграл? 예수님이 말씀을 했는데 왜 못 알아들었을까? Иисус сказал вроде бы слово, но почему же он не понял? 오늘날도요 신앙생활하는 분들이 말씀을 들으면서도 못 깨달는 사람이 태반이에요. И даже на сегодняшний день есть многие верующие, которые даже слушая слово не понимают. 왜 못 깨달을까요? Почему же они не могут понять? 자기가 알고 있는 생각에 꽉 잡혀가지고 못 깨달아요. Потому что он захвачен своими мыслями. 끝까지 그거를 고집해요 사실은. И до конца он идет по своим 그리고 только. 안 되면서도 나중엔 하나님 탓해요.
И даже если у него в конце не получится, он будет 이 обвинять 청년 Бога. 분명히 예수님 탓했을 거예요. И, наверное, этот молодой человек тоже обвинял Бога в этом. 아, 예수님이 하라는 대로 다 했는데 안 됐는데 예수님이 이거 잘못한 거 아니냐고 예수님 탓할 거예요. Наверное, он обвинял Бога в том, что Иисус сказал делай, но не получилось. 자, 오늘 우리는 이런 어리석은 짓을 또 이 어리석은에 빠지지 않아야 할 것으로 믿습니다. И я верю, что сегодня мы не будем такими 자, безумцами. 우리가 첫 번째 왜 사람들은 이런 어리석음에 빠질까 하는 겁니다. И, во-первых, почему же люди впадают в такое безумие? 사람들이 모르는 물론 이 청년도 몰랐죠. 사람들이 모르는 것 중에 하나가 영적인 세계, 영적 사실을 모른다는 겁니다. И есть то, что люди не знают, это духовная правда и духовный мир. 영적인 걸 모르면 사실은 다 모르게 되는 거예요. И если не знать только одно духовное, то ничего невозможно узнать. 로마서 3장 23절에 바울은 이렇게 얘기합니다. И от Римлянам 3:23 Павел говорит так. 모든 사람은 죄를 범하였기에 하나님의 영광에 이를 수가 없다. 이렇게 나옵니다. Говорится, что а так все люди согрешили и лишены славы Божией. 여러분 모든 사람 속에 모든 사람이 다 포함된 거예요. Говорится, что все люди, 그러니까 이 땅에 태어난 모든 사람은 사실은 영적인 것들이 없이 또 하나님을 알 수 없는 어떤 문제에 있다라는 걸 설명하고 있는 겁니다. и здесь говорится в Библии о том, что все люди, которые рождены на этой земле, все они не знают духовное. 그게 뭐냐면 하나님과 분리돼 있다라는 거예요. Это о чем говорится? О том, что человек отошел от Бога. 영적인 부분이 지금 인간에게 사라졌다는 거예요. Говорится, что у человека она утеряла духовное. 이것을 원죄라고 합니다. И про это говорится, что первобытный грех. 이거를 다른 말로 창세기 3장 사건이라고 하거든요. И другими словами, это событие Бытия 3 главы. 그래서 사람은 착각하는 거예요. И также человек заблуждается. 하나님 없는 삶을 인간이 이제 살기 시작하는 거잖아요. И человек начинает жить жизнью без Бога. 거기서 나온 게 뭐냐면 내가 노력하면 뭐든가 할 수 있어라는 착각에 빠진다는 거예요. И падает такое заблуждение, как если я буду жить усердно, то я смогу. 물질만 많이 가지면 행복할 수 있어. Или если у меня будет много материального, я смогу стать 성공을 счастливым. 통해서 나는 행복을 누릴 수 있어. Что через успех я могу наслаждаться счастьем. 이렇게 영적인 것을 모르면 이런 실수를 범하게 되는 거죠. И если нельзя такое духовное, то можно допустить такие ошибки. 사실 이 청년도 예외가 아니었던 거죠. И по правде этот молодой человек тоже был такого уровня. 그래서 이 청년이 예수님께 질문할 때 선한 일을 하면 영생을 얻을 수 있습니까? 이게 뭐냐면 인간이 노력하면 영생을 얻을 수 있지 않습니까? 이게 다 창세기 3장에서 나온 결과예요. И он имел такой вопрос к Богу, что если я буду сам стараться, могу ли я добиться? 유대교 신앙인이었는데 영적인 거는 모르는 신앙인이었다. Он был иудейским верующим, но он был тем верующим, который не знал духовное. 오늘날에도요 신앙생활을 하는데 영적인 데는 관심 없는 신앙인이 많을까요, 적을까요? И на сегодня разве много или мало людей, которые ходят в церковь, но не знают 아, 신앙생활을 духовное? 해요. 그리고 그런 영적인 단어들은 써요. 그러나 진짜 그 내면으로 가 보면 영적이지가 않은 거죠. И ходят в церковь и говорят духовные слова, но на самом деле внутри у них есть ли духовное? 영적인 척할 뿐이지 영적인 데 관심이 없는 거예요. Они просто притворяются, на самом деле у них даже нет интереса к 그러면 духовному. 삶의 방법이 철저하게 육신적일 경우가 바로 그런 경우죠. И даже много то, что способ их жизни все ради плотского. 이 청년은 유대교에 있었으니까 말씀도 많이 배운 사람이에요. И этот молодой человек был иудейским верующим, поэтому он, наверное, много слушал слова. 근데 이 청년의 가장 큰 문제는 뭐냐면 말씀의 핵심도 잘못 알고 있었어요. Но самая большая проблема этого молодого человека то, что он не знал даже основную часть слова. 여러분 디모데후서 3장 15절에 뭐라고 되어 있죠? И что говорится от 2 Тимофея 3:15? 성경은 그리스도 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜를 얻게 한다 이렇게 나와요. Говорится, при том же ты с детства знаешь священные писания. 성경의 기록 목적은요. 구원을 알게 하는 지혜 거기에 의도를 가지고 기록된 겁니다. И цель писания Библии из-за того, что человек знал. 성경에는 많은 주제들이 있어요. И в Библии есть много тем. 윤리를 말하기도 하고 도덕을 말하기도 하고 양심을 말하기도 하고 규범을 말하기도 하고 율법을 말하기도 하고 국가의 법을 말하기도 합니다. И даже в Библии говорится о морали, о принципе, о человеке и о многих правилах, и о законе. 그럼 많은 이야기가 기록되어 있잖아요. И говорится о многом. 그러나 이 성경 전체가 말하고자 하는 주제는
하나입니다. Но есть только одна тема в Библии, которую хочет нам всем сказать. 그게 뭐냐면요. 구원 받으라는 거예요. И что это, чтобы получили спасение. 그 영혼을 살리라는 거거든요. И чтобы спасти эту душу. 요한복음 20장 31절에도 그렇게 얘기하고 И 있잖아요. также от Иоанна 23:1 говорится также. 성경을 기록한 목적은 예수가 하나님의 아들 그리스도임을 믿게 해서 이 생명을 얻게 하려는 데 목적이 있다. 이렇게 기록하고 있잖아요. И говорится, что все же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий. 사실은 이 청년이 성경을 많이 배웠지만 성경의 핵심에 관해서는 모르고 있었다. 이렇게 보는 거죠. И можем смотреть, что этот молодой человек знал много в Библии, но он не знал основную часть Библии. 분명히 성경은요. 믿음으로 구원이거든요. И в Библии нам говорится, что через веру спасение. 하나님의 은혜로의 구원이거든요. И через Божию благодать спасение. 영적 문제의 해결은 인간의 노력으로 안 된다는 것이 성경의 이야기거든요. И Библия говорится о том, что людскими способами невозможно разрешить духовную 근데 이 проблему. 청년은 일관되게 생각한 게 뭐냐면 얼마나 선한 일을 많이 해야 영생 얻을까요? 라고 이 행위에 대한 관점으로 구원을 계속 생각하고 있었다는 거예요. Но этот молодой человек думал, что из-за поступков, что нужно доброго такое сделать, чтобы получить жизнь вечную. 왜 그런 생각했을까요? Почему же он так думал? 근본 문제를 잘못 해석했기 때문에 그렇거든요. Потому что он неправильно понял основную проблему. 근본 문제가 하나님을 떠난 문제인데 이것이 인간의 노력으로 해결할 수 있다라고 생각하는 문제였어요. Основная проблема заключается в том, что вот человек отошел от Бога, но человек не понимает это. 여러분 문제를 잘못 보면 결과도 잘못 보는 겁니다. И если вы неправильно видите проблему, то и заключение будет неправильным. 인간의 불행이 우리의 행동 때문이라고 생각한다면 계속 행동을 얘기하게 돼 있어요. И если можно сказать, что несчастье человека возможно решить с людским способом, это невозможно. 그러면 성경에 나와 있는 하나님의 은혜, 믿음 이런 단어들은 눈에 들어올 수가 없어요. И даже человек не может понять, что такое благодать или спасение или вера. 그냥 내 생각이 계속 행위가 문제야 이런 생각을 가지고 있는 사람이 성경을 읽으면서 믿음 때문이야 정말 하나님의 은혜를 받아야 돼 이런 생각이 들어오겠어요? 안 들어옵니다. И человек, который имеет такие мысли, что через поступки все возможно, разве он поймет то, что в Библии написано? 그러니까 근본의 해답을 잘못 알게 되는 거죠. И поэтому неправильно познает настоящий ответ. 그러니까 많은 사람들이 그런 착각을 해요. 우리가 어떤 행동과 태도가 잘못됐기 때문에 문제가 온 줄 알아요. И многие люди думают, что из-за моих неправильных поступков или мыслей приходят проблемы. 그래서 그런 거 많이 반성하잖아요. 그때 내 말을 잘못했나? 그때 내가 행동이 문제, 그때 내 성격이 그랬나? 자꾸 이렇게 어떤 행동이 원인이라고 생각을 하거든요. И поэтому они потом каются из-за того, что думают, что они что-то неправильно так сделали, поэтому только проблема 그래서 그거 пришла. 가지고 또 죄책감 느끼고 막 그럽니다. И имеет в душе какую-то боль. 그때 내가 그렇게 좀 조금 행동만 좀 절제했더라면, 내가 그때 조금만 참았더라면 그런 게 안 될 그런 생각하거든요. И начинают жалеть, что уже произошло. 과연 그 불행과 재앙이 우리의 그 행동 몇 가지 때문에 그렇게 오는 걸까요? И разве эти несчастья и бесы приходят из-за наших неправильных поступков? 성경은 그게 아니라는 거예요. А Библия говорит, что это не так. 그렇게 될 수밖에 없는 원인이 다른 데 있다는 거예요. И есть причина, почему же так произошло. 그래서 성경은 그걸 계속 설명하는 겁니다. И поэтому Библия нам всегда объясняет об этом. 아담과 하와가 서로를 원망하고 탓하고 막 그러잖아요. И Адам и Ева, они друг друга обвиняли. 하나님 떠난 이후에 그런 행동을 막 합니다. 막 너 때문에 너가 먹으라고 해서 그러면서 막 그런 얘기를 해요. И после того, как они отошли обе от Бога, они начинают друг друга в этом обвинять. 그러면 하나님이 답을 이렇게 줬어야죠. И тогда Бог должен был дать такой ответ. 야 아담아, 네가 그때 막 말을 잘해야지. 네가 그때 생각을 잘했어야지. 너 그때 좀 기억 좀 좋았어야지. 이렇게 답을 줬는가요? Разве Бог сказал, вот Адам, если бы ты вот так бы сделал бы, не было бы так? 하와한테 야 너 왜 남편을 이렇게 꼬셔가지고 말이 그렇게 문제를 일으켰냐 이렇게 얘기합니까? Или разве Бог говорит Еве, что вот Ева, вот ты соблазнила мужа, и поэтому муж... 그 여자가 처신을 잘해야 돼? 막 이런 얘기를 합니까? Или Бог будет говорить только об этом? 그러니까 문제를 그렇게 봤으면 답을 그렇게 설명했겠죠. Если бы они увидели такую проблему, то и ответ был таким. 근데 하나님은 그렇게 얘기를 안 해요. Но Бог не говорил так, 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟아야 끝나겠구나. что все закончится, когда семя женщины придет и растопчет 이거 змею. 알아듣겠습니까?
И разве они понимают? 막 부부싸움 대판하고 있는데 여자의 후손이 와야 이 부부싸움 끝나겠구나. 이렇게 얘기하는 게 말 알아듣겠어요? Разве между супругами сейчас ссора произошла? Разве они поймут, что такое семя 내가 женщины 아침에 придет? 일어나서 된장찌개를 좀 끓여줬어야 돼. 그거 안 끓여줘서 이 모양이 됐나 보다. 이럴 거 아니에요. И они, наверное, будут между собой ругаться из-за мелочи. 내가 좀 돈을 좀 많이 벌어왔었는데 돈을 좀 많이 못 벌었더니 이 부인이 이렇게 난리를 치는구나. 이렇게 생각할 거 아니에요. И они будут думать, что мало зарабатывает. 그래서 넌 나가서 돈 좀 많이 벌어와라. 너는 아내니까 일찍 일어나서 밥 좀 맛있는 거 해줘라. 그러면 네 가정이 행복해지리라. 이렇게 얘기했습니까 하나님이? Или разве Бог сказал, что им, чтобы они между собой хорошо жили и много зарабатывали? 아니에요. Это не так. 그 원인을 거기 있다고 보지 않았어요. И Бог не смотрел причину в этом. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 깨 부셔야 끝나겠구나 이렇게 본 거예요. И Бог сказал, что все закончится, когда придет семя женщины и все разрешит. 여러분, 그러면 만약에 이 답이 아니라면 돈 많이 벌어온 남자 아침마다 일어나서 맛있는 음식하는 가정은 영원히 행복하던가요? Или если рассмотрим, что есть другой ответ, то что мужчина, который много зарабатывает и где вкусно, разве эта семья будет счастлива? 그러니까 그런 착각을 하는 거예요 사람들이. И многие люди заблуждаются так. 내가 행동을 좀 잘못해서 이렇게 불행이 왔다고 그런 오해를 진짜 많이 하는 И 거예요. думают и ошибаются, что несчастье пришло из-за того, что я неправильно поступал. 이스라엘 백성이 400년간의 노예가 됩니다. И народ израильский в течение 400 лет были рабами. 자녀들은 태어나면 죽고요. 막 그런 어마어마한 일들이 일어납니다. И произошли многие события, что дети рождаются, погибают. 백성들은 막 그 고통에 견디지 못해서 울부짖고 난리가 났습니다. И народ не могут терпя такие трудности, умирали. 그때 하나님이 그들에게 말합니다. И тогда Бог сказал им так. 야 조금만 참어 내가 영웅을 보내줄게. 막 내가 슈퍼맨 같은 사람 보내줄게. 이렇게 얘기하지 않아요. Он не сказал, что подождите немного, я вам отправлю такого супергероя, который все сделает. 양의 피를 문설주에 발라라. 이렇게 얘기해요. Он сказал, намажьте кровью агнца ваши двери. 이게 얼마나 이게 어려운 얘기예요. И это тяжелые слова. 그러니까 이 노예 문제를 육신적으로 본 게 아니라 영적으로 진단한 거예요. И Бог смотрел на эту проблему рабов не плотскими глазами, а духовными 그 глазами. 답이 영적으로 답을 내야 끝난다고 본 거예요. И все закончится тогда, когда духовными глазами это все увидите. 정말 내 삶이 가장 고통이 오고 막 아무리 해도 해결이 안 되고 재앙은 반복되고 뭘 해야 되겠습니까? И если в нашей жизни много бедствий, страданий, и нам не живется хорошо, в чем же причина? 능력 있는 배경 되는 사람이 나타났으면 해결되겠습니까? Разве все разрешится, когда появится человек, который имеет много власти? 가끔 그 탈북자들 보면요, 막 무조건 돈 많은 남자하고 결혼하면 행복할 거라고 생각하고 돈 있는 남자 있으면 막 가서 막 결혼하고 이혼하고 결혼하고 그런 거 하거든요. 행복이 옵니까? И многие беженцы из Северной Кореи, женщины хотят выйти замуж за богатого человека, разве это и есть счастье? 슈퍼맨 같은 사람이 나타나면 행복 올 거라고 오해를 하거든요. И ошибаются в том, что придет такой мужчина, как 그 Супермен, и все 여자들도 얼굴이 разрешит. 예쁘게 해가지고 돈 많은 남자 있으면 막 가가지고 결혼하잖아요. И вот такие девушки, они хотят замуж выйти за богатого 근데 알고 человека. 보니까 가가지고 남자가 능력이 있기 때문에 여자를 아주 우습게 여기는 거죠. Но так как, если все получается по плану, то мужчина все равно не смотрит 여러분 на 생각해보세요. женщину. 돈 많고요, 얼굴 잘생겼고 시간 많은 남자하고 결혼하면요 고생은 일단 시작한다고 생각해야 돼요. И разве если выйти построить брак с богатым человеком, можно сказать, что трудности 그 начнутся 남자가 сразу? 한 여자로 만족할 것 같아요. Разве этот мужчина будет доволен только одной женщиной? 그러니까 이게 다 착각이 되니까. И все это заблуждение. 그러니까 영적인 세계를 모르면 육신적으로 문제를 다 해결하려고 하는 거예요. Если не знать духовный мир, то будут стараться плотскими способами разрешать проблемы. 그래서 복음이 없으면요 돈도 조금 없어야 되고 얼굴도 좀 못생겨야 되고 건강도 조금 없어야 그나마 먹고 살만해요. И поэтому, если мы хотим понять Евангелие, человек должен немножко быть нездоровым или немножко находиться в трудностях, только 복음 тогда он 없는데 поймет. 얼굴 잘생겼고 돈 많고 시간 많고 인기 좋고 봐보세요. 그게 감당 안 됩니다. А что если красивый все имеет, богатый, но нету Евангелия, разве получится? 그래서 노예의 해결 방법은 희생 제사라고 답을 준 겁니다. И способ разрешения выйти из рабства – это жертвоприношение. 이스라엘 백성들이 이제 포로가 되어 끌려갑니다. И вот израильский народ стали рабами и попали в плен. 70년 동안 모진 고통을 당하죠. И в течение 70 лет они страдали. 그때 준 답이 뭔지 아시죠? И какой же ответ им тогда было дано? 이사야 7장 14절입니다. 처녀의 아들이 와서
하나님을 만나는 임마누엘로 해결할 것이다 이렇게 얘기합니다. И от Исаия 7:14 говорится, сын девы придет, и это есть Иммануил, который всё 이스라엘 разрешит. 백성이 로마의 속국이 됐어요. Израильский народ стали под Римом. 많은 정말 이 수탈을 당하고 정말 고통스러운 삶을 삽니다. Они были под Римом и жили во многих страданиях. 그때 준 답이 뭔지 아시죠? И тогда какой же ответ им был дано? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Говорится, что Иисус есть Христос и Сын Бога Живого. 이 근본 해답에 대해서 모르게 되면은 사실은 아무리 열심히 살아도 다 안 되는 거예요. Если не знать только основной ответ человека, то сколько бы он ни жил усердно, не получится. 나무의 뿌리가 썩었는데 줄기와 잎사귀와 열매 아무리 공들여 보세요. 그 나무가 사나 죽지요. Разве если корень дерева, он уже умер, разве плоды появятся? 그래서 이 근본에 관한 부분에 대해서 사람들은 모른다는 거예요. Говорится, что люди не знают основную проблему. 그래서 결국은 이 부자 청년도요. 그런 영향을 받았기 때문에 이 부자 청년도 영적으로 굉장히 무지했던 겁니다. И поэтому этот молодой человек тоже был очень слаб. 그러니까 이 청년이 16절에 보니까 영생을 얻는 방법을 자꾸 무슨 선한 일을 해야 합니까라는 식으로 질문을 자꾸 하는 거예요. И этот молодой человек в 16 стихе всегда говорил о том, что нужно такого доброго сделать, чтобы получить 아주 жизнь вечную. 종교적인 거죠. 아주 인본주의적인 거죠. 인간이 열심히 하면은 뭔가 행복이 올지 않겠습니까? 이런 얘기거든요, 결국. И это было по-религиозному, что нужно жить усердно. 왜냐면요. 창세기 3장, 6장, 11장으로 각인돼서 그런 겁니다. Это потому что в нем запечатлено Бытие 그러니까 36:11. 인간의 능력, 인간의 방법을 굉장히 신뢰하는 거거든요. И поэтому он хотел людскими способами все 근데 разрешить. 이 영생이라고 하는 것은 인간의 영역이 아닙니다. 영생, 생명이라고 하는 것은 하나님의 영역입니다. 애당초. Но жизнь вечная это не в наших руках, а в руках Бога. 여러분 우리가 병아리 하나도요. 모양은 똑같이 만들는지 모르지만 그 생명은 인간이 못 만드는 거예요. И даже человек может построить какую-то больницу, но жизнь невозможна. 여러분이 자녀를 낳을 때 그 자녀를 낳는 과정이라든가 키우는 건 우리가 할 수 있지만 그 생명은 인간이 사실은 못 만드는 겁니다. И когда вы рождаете человека, вы можете родить ребенка и вырастить, но жизнь дает не человек. 그 생명은 하나님의 영역이거든요. И все находится в руках Бога. 근데 이 청년이 그걸 이해를 못하는 거예요. Но этот молодой человек, он не 우리가 понял. 노력하면 영생을 얻지 않을까? 이런 생각을 자꾸 하는 거예요. И он всегда часто думал о том, что моими способами можно. 종교인들이 가장 큰 함정이 바로 그겁니다. И все неправильные мысли религиозных людей это вот 뭔가 это. 열심히 살고 뭐 헌신해 살고 희생하면 뭔가 될 거라고 그렇게 안 됩니다. Что если я буду жить усердно или буду жертвовать чем-то, то получится, но это не так. 그래서 주님이요 이 청년이 생각이 너무나 이게 견고한 걸 알고요 도리어 그렇게 하면 안 돼 이러면 거부할까봐 야 너 인간은 그렇게 열심히 산다고 되는 게 아니야 믿음으로 이러면 이 청년이 받아들였겠어요. 말도 안 되는 소리. 그러니까요 반어법을 쓴 거예요. А что было бы, если бы Господь сказал бы, не делай этого, Господь так не сказал, Он сказал, делай как хочешь. 그래서 뭐라고 하냐면요 그래 그럼 계명을 어디까지 지킬 수 있니? 라고 한 거예요. И он сказал, до какого места ты можешь это все продержать? 네가 그렇게 자신 있어? 그럼 한번 다 지켜봐. 이렇게. И он сказал, если ты уверен, то попробуй все сделать сам. 살인하지 말라, 간음하지 말라, 도둑질하지 말라, 거짓 증거하지 말라, 네 부모를 공경하라, 네 이웃을 뭐 이렇게 십계명 얘기 쫙 한 겁니다. И он говорил о 10 заповедях, что может ли он это все жить по этим заповедям. 근데 사실 이것도요, 이 청년이 다 지킨 게 아니에요. Но на самом деле этот молодой человек, он не почитал все эти 성경을 잘 заповеди. 읽어보세요. Попробуйте прочитать хорошо 내가 Библию. 형제를 향해 욕했다, 그것도 살인한 거라 그랬거든요. Говорится, что имея в сторону брата, я высказался нехорошо, это тоже подобно как убийстве. 내가 여자를 보고 음욕을 품은 적이 있다, 그럼 그것은 간음한 거와 똑같다 그랬거든요. Или, смотря на женщину, я прелюбодействовал. 사실 이 청년이요, 그 율법조차도 완벽하게 지킬 수 없는 사람인데도 그거 주님은 알고 있었거든요. 네가 어떻게 이걸 다 지키냐? 완벽하게 뭐 어떻게 지켜? 근데 뭐 너 지킨다니까 지켜봐. И этот молодой человек, он сам знал, что он не может жить по этим 10 заповедям, но Господь сказал, попробуй почитать это, если ты 20절에 хочешь. 청년이 얼마나 당당하게 대답하는지 다 지켰대요. И в 27 стихе говорится, что все это я сохранил. 지 수준에서 다 지킨 거지. В его уровне вроде бы он все сохранил. 그러니까 21절에 주님이 이렇게 И в 얘기합니다. 21 стихе Господь ему говорит так. 다 지켰는데도 너 뭔가 부족하지. И даже если ты хочешь быть совершенным, 뭔가가 지킨 것 같았는데 그래도 영생 얻을 것 같지 않지. и вроде бы ты все сохранил, но такое чувство, что ты не будешь иметь жизнь 그러니까 вечную. 온전하게 지킬 것 같은데 온전하지 않은 것 같지. 그러니까
그렇다는 거지요. Говорится, что вроде бы ты все сохранил, но как будто ты не сохранил. 그러면 네가 정말 그 선행을 통해서 구원을 얻는다고 한다면 한 단계 좀 더 나가보자. И он сказал, если ты думаешь, что через поступки возможно это все получить, давай 자, пройдемся 이제 네 по 가진 재물 уровню. 있잖아. 그것 때문에 많은 사람이 고통당하고 너는 많이 먹고 있지만 그 양심에 걸리잖아. 그런 거를 완전히 싹 그 양심에 걸리는 것까지 한번 해결해 보자. 다 나눠주고 그리고 온전히 한번 나를 따라와 봐라. 그런 거기 정도까지 한번 해볼래? И Господь сказал молодой человек, попробуй раздай все свое, то, что ты имеешь, нищим людям, и попробуй последуй за мной. 이 청년이요. 그건 힘들겠는데요. И этот молодой человек, что и у него не получится это. 그럼 네가 말하는 그 선행이라는 거 가지고는 여기까지구나. И, 여기까지. и Господь сказал, что вот до этого места только 그럼 дошел. 넌 영생 얻는 건 불가능하겠구나. Что невозможно, чтобы ты получил 사실 жизнь 그 вечную. 얘기거든요. 네가 말한 선행으로는 그렇다면 너는 영생을 얻지 못해. 이 얘기거든요. Это говорит о том, что твоими способами ты не можешь получить жизнь вечную. 그럼 이 청년이 빨리 깨닫고요. 그럼 주여 어떻게 해야 됩니까? 이렇게 나와야 되거든요. Но этот молодой человек должен был бы сказать, Господь, что я тогда должен так 이게 사람이 그 сделать. 영적으로 지혜롭다는 게 그거예요. 그러면 방법이 뭡니까라고 물어봤어야 돼요. И человек, который имеет духовное знание, он должен спросить, что мне нужно сделать. 예, 이분에겐 답이 없구나. 그리고서 돌아가 버렸어요. Но он сказал, что он не получил ответа от Господа и ушел. 결국 이 청년은 자기 생각의 틀에서 한 발짝도 빠져나온 게 아닌 겁니다. И в конце концов, этот молодой человек даже ни одну ступень не вышел из своих мыслей. 여러분, 이 청년이 부자였기 때문에 영생을 못 얻은 게 아닙니다. И он не получил жизнь вечную не потому, что он был богатым. 성경에 보면요, 오바다 같은 사람도 어마어마한 부자였는데요. И вот как Авдия, который говорится в Библии, это человек был очень богатым человеком. 고넬료도 엄청난 부자였고요. И еще один библейский 그 персонаж. 부가 많았기 때문에 영생을 못 얻은 게 아니라니까요. Не потому, что он не получил жизнь вечную, потому что он был богатым человеком. 자신의 한계를 발견하지 못했기 때문에 영생을 얻지 못한 Не 거예요. получил жизнь вечную, потому что не смог выявить свое крайнее. 이 청년은요, 영생을 얻는 방법 시작부터 틀린 거예요. И этот молодой человек ошибся даже от начала самого. 시작부터 잘못했어요. И от начала было неправильно сделано. 여러분, 사도 바울은 어떤 사람입니까? А каким же был апостол Павел? 사도 바울을 한번 이 청년하고 비교해 보세요. И попробуйте рассмотреть апостола Павла с 사도 этим молодым 바울도 이 человеком. 청년만큼 젊었고 재력이 있었던 사람이에요. И апостол Павел тоже был таким же молодым. 그리고 사도 바울도 이 청년만큼 신앙이 있었던 사람이에요. И даже апостол Павел имел веру. 근데 이 청년과 사도 바울의 다른 점은 뭘까요? Но в чем же разница молодого человека и апостола 사회적으로 Павла? 거의 비슷한 분위기였는데 Вроде бы по социальности они на 믿음 одном 좋은 уровне. 거, 젊었고 돈 많은 거 다 비슷하잖아요. Были на одном уровне, были и деньги, вера и все. 사도 바울은 이걸 깨달았어요. Апостол Павел понял одно, 모든 사람은 다 죄인이구나. что все люди грешники. 사람이 아무리 열심히 산다 한들 그건 다 헛된 것이구나. Насколько бы человек не стал служить усердно, все это ничего. 그래서 창세기 로마 3장에서 사람은 다 거짓되고 오직 하나님만 온전하구나. И от римлянам он говорит, что все люди согрешили и не ищут Бога. 로마서 7장 24절에서 뭐라고 나옵니까? 사망의 상태에서 인간은 스스로 벗어날 수 있는 방법이 없다. Говорится, что от римлянам 7:24, что человек сам не может выйти из смерти. 빌립보서 3장 7절로 9절에서 뭐라고 나옵니까? 나는 처음부터 유대인이었고 바리새인이었고요. 뭐 율법으로는 흠이 없을 만큼 열심히 살았지만 어느 날 복음을 알고 나니까 이게 다 쓸데없는 배설물이었다. 이 바울이란 청년은 발견한 거예요. И от Филиппийцам 3:7-9 говорится о молодом Павле, апостоле, который все почитал за ссор, то, что он имеет. 바울은 인간의 한계를 발견했고 인간이 노력이 얼마나 허무한지를 발견했다면 본문에 나오는 청년은 그걸 몰랐다는 거예요. Если апостол Павел выявил крайность человека, но молодой человек, который сегодня в слове, он не выявил это. 자, 그래서 예수님의 대답이 대단히 중요합니다. И очень важно, что же ответил Иисус в ответ. 21절 예수님의 그 반어법이 우리가 한번 찾아봐야 돼요. И давайте 21 стих рассмотрим. 자, 여기 보면요. 17절부터 21절은요. 이 율법을 통해서 영생을 얻을 수 있어라는 말을 하는 게 아니에요. И 17 по 21 стих говорится, не через религию можно получить жизнь. 이것은 네가 그렇게 해반들 할 수가 없는 거야라는 얘기를 하고 싶은 거예요. И здесь хочется сказать, что даже если ты попробуешь, то ты не сможешь все равно.
과연 영생을 얻는 길은 그럼 뭘까요? А тогда как же мы можем получить спасение, 요한복음 жизнь? 17장 3절 우리 한번 가봅시다. И давайте рассмотрим от Иоанна. 이건 예수님께서 직접 하신 얘기예요. И это слова, которые сам Иисус сказал. 자, 예수님이 이 청년에게는 그래 네가 생각한 대로 한번 다 해봐. 그럼 영생 혹시 얻을는지 몰라 했지만 사실 이거는 답이 아니에요. 이거는 이 청년에게 깨달음을 주려고 한 거고 진짜 답은 요한복음 17장 3절에 있는 게 진짜 답이에요. И настоящий ответ находится от Иоанна 17:3. 우리 다 같이 읽어봅시다. 시작. 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그가 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니라. 아멘. 예. 그리스도를 알 때 영생을 얻는 거야. Говорится, что когда мы познаем Христа, мы получаем жизнь. 이거를 이 청년이 몰랐다는 거죠. И говорится, что этот молодой человек, он не понял это. 사실 어떤 면에서 이 청년도 희생자예요. И этот молодой человек тоже был жертвой. 유대교라는 그 교가 사람들에게 이런 생각을 할 수 없도록 종교적인 걸 각인시켜놓은 그 희생자인 거죠. И он был жертвой религии иудеев, которые в нем так много 우리가 복음 укоренилось. 전할 때 사람들이 가장 많이 이렇게 그 헷갈리는 게 그거예요. И когда мы говорим об Евангелии, есть такие люди, которые ошибаются в этом. 어떻게 하면 착하게 살고 열심히 살아야 되는데 그거 안 살아도 되냐고 자꾸 이거 질문하거든요. И они задают такой вопрос, нужно же вроде бы усердно добрые дела делать, но можно ли разве так не жить? 우리 성도들도 자꾸 그런 데서 죄책감 느끼거든. 내가 행동에 좀 문제가 있었나 보다. 자꾸 그거 가지고 얘기하거든요. И даже наши верующие, которые здесь находятся, иногда думают, что как мне нужно жить, чтобы... 그러니까 이 부자 청년의 수준에 거의 머물러 있는 거예요. И все люди находятся вроде бы в одном же уровне, как этот 특히 молодой человек 랩런트들 만날 때 сегодня. 참 답답해요. И мне тяжело, когда я с ремнантами встречаюсь. 자꾸 이런 행위적인 거, 이 부자 청년이 질문 같은 것만 자꾸 해대는 거예요. Они задают такой же вопрос, как этот молодой человек. 그래서 참 뭐 예수님의 그 반어법이 참 설득력 있는 것 같아요. И у Иисуса в словах есть 네가 뭐 обратная сторона. 완전한 수준까지 이르도록 한번 살아봐 이렇게 얘기하고 싶어요. И хочется сказать, что попробуй пожить, как ты сам хочешь. 예, 그러다 보니까 이제 불교에서는 머리도 깎고 이제 죄를 안 지려고 생각으로부터 뭔가 완벽한 삶을 살아보려니까 머리 깎고 또 채소만 먹고 밖에 나와서 여자 보면 음욕 품을까 산속에 들어가고 막 이렇게까지 하는 거거든요. 안 되면 이제 땅 파고 그 속에도 들어가고 막 가능한 겁니까 그게? И разве как в буддизме люди бреются, снова свои мысли строят и хотят жить в горах, разве это возможно? 그러다도 Так? 생각에 음욕이 나오면 이제 그 무슨 뭐 바늘로 이제 허벅지 막 찔러가면서 이제 막 이게 되는 겁니까 이게? Или даже если они чуть-чуть искушаются, они начинают сами себе вредить. 그래도 안 되면 내가 이게 혈기가 있어 그런가 보다 그냥 안 먹고 그래가지고 그냥 뼈처럼 말라가지고 그러면 좀 없어지나? 그게 그 해결이 되는 겁니까 그게? Или разве разрешится, когда человек не кушая, хочет умереть просто? 이런 착각을 하는 거예요 사람들이. И многие люди заблуждаются в этом. 그리고 그런 사람 보면 되게 존경스러워 보이고. И вроде бы смотрим на таких людей, вроде бы они уважаемые люди. 진짜 이 영적인 거 모르면요 인생을 이상하게 살다 가는 겁니다. И если не знать это духовное, то жизнь можно прожить очень странно. 자, 그래서 바울이라는 사람이 전 참 훌륭하다는 이유가 그거예요. 바울은 이걸 정확히 깨달은 거예요. И я думаю, что Павел был очень таким человеком, то, что он понял это. 빌립보서 3장 4절로 6절에 뭐라고 나오죠? А что тоже говорится от филиппийцам? 나는 육체로 말한다면 너희들이 신뢰할 만한 일을 난 다 했다 이렇게 나와요. И от филиппийцам 3:4-6 он говорит так. 나는 8일 만에 할례를 받았고 나는 베냐민 지파였고 나는 히브리인 중에 히브리인이었다. Говорится, что я, хотя я могу надеяться и на плоть, 율법으로도 바리새인이었고 и даже в религиозности я был фарисеем, 열심으로는 교회를 받게 했으며 또 율법으로는 흠이 없는 수준이었다. и я был гонителем Церкви Божией по правде законной, непрочной. 그러니까 세상 사람들이 말하는 기준, 난 그거 이미 다 난 그 정도는 다 넘어섰어 이렇게 얘기한 거예요. Он сказал, уровень, который думают люди в этом мире, я все прошел. 그러나 내 마음은 공고했다라는 거예요. Но, говорится, мое сердце было, 그러나 나는 허무했고 뭔가 만족이 없었어. и мне было в душе пусто, и у меня не было удовлетворения. 그러다 어느 날 복음을 알게 된 거예요. И в один день понял Евангелие. 그리스도를 알고 나니 이 모든 것들이 정말 저 배설물, 쓰레기 정도의 수준밖에 안 된 걸 깨닫게 되었다 이렇게. И говорится, что после того, как познал Христа, все то, что он не имел, казалось ссору. 왜 율법이라는 것이 문제가 되는지 아시죠? Знаете ли, почему же религия стала проблемой? 만약에 율법을 완벽하게 지켜서 영생을 얻는다 한다면
일단 거기에 한 가지 함정이 있어요. Если бы было бы так, что через религию почитания возможно получить вечную жизнь, то было бы одно там. 야고보서 2장 10절에 있는 겁니다. И от книги Якова 2:10. 그 율법을 완벽하게 지킬 수 없고 하나라도 어긴다면 그는 이미 그 순간 범법자가 되는 것이다. И с того момента, когда он даже одно упустит, то с того момента он станет грешником. 그래서 갈라디아 3장 10절에 이렇게 얘기합니다. 그 율법을 신뢰한다면 그 율법 때문에 너는 저주를 벗어나지 못할 것이다. И от Галатам 3:10 говорится, что из-за этого закона находится под клятвой. 그래서 우리는요 오직 하나님의 은혜가 아니면 안 된다는 것을 알아야 됩니다. И мы должны знать и понять то, что только через Божью благодать мы 자, можем 그럼 понять. 우리가 내 자신도 오직 은혜로만 사는 거예요. И даже я сам живу только по Божьей благодати. 다른 사람을 볼 때도 이 은혜의 눈으로 보면 돼요. И даже смотря на другого человека, мы должны смотреть с 그 благодатью. 사람의 행동이라는 것은 정말 아주 작은 것에 불과한 거예요. И его поступки, то, что этот человек делает, это все очень 그래서 маленькое. 예수님이 이렇게 표현한 거예요. И Иисус поэтому выразился так. 율법이라고 하는 기준을 강하게 가지고 있는 너는 네 눈 속에 들보가 있는 것이고 행위라고 하는 실수라는 것은 작은 티끌에 불과한 것이다. И ты, который имеешь на себе религию, у тебя закрытые глаза. 뭐가 더 심각한 문제입니까? И в чем же еще большая проблема? 율법이라는 기준을 가지고 세상을 보는 게 더 큰 문제라는 거예요. Самая большая проблема в том, что имея религию закона, смотреть на мир. 그럼 우리가 그걸 가지고 성도들 한번 봐보세요. И тогда попробуйте смотреть на друг 성도들이 말 друга. 실수도 할 수도 있고 뭐 이런 실 그 정말 티끌 같은 겁니다. И верующие могут между собой ругаться, ошибаться, и из-за этого будет хаос. 그러니까 그거 가지고 우리가 말할 게 없는 거예요. И имея это, мы ничего не можем 주의 сказать. 은혜가 им하면 다 끝나는 겁니다. Только снисходя Божию благодать, все 좀 возможно 내 자신도 разрешится. 나를 볼 때요. 내가 뭐 좀 실수하고 그거 중요하지 않습니다. 그거. Я даже когда сам на себя смотрю, мои ошибки, это не 그렇다고 일부러 важно. 막 하라는 얘기가 아니고요. 내가 받은 그 은혜의 그 크기에 비하면 그건 작은 것이다 이거예요. Но не говорится, чтобы мы допускали ошибки впредь, говорится, что Божьей благодатью. 자, 말씀을 정리하려고 합니다. И я упорядочу слово. 자, 이 청년은 결국은 못 알아듣고 갔거든요. И в конце концов, этот молодой человек, не поняв, ушел. 왜냐하면 틀린 게 각인돼 있어서 그랬어요. Почему? Потому что в нем было неправильное, укорененное. 이걸 바꿔내려면 진짜 이게 우리들이 할 사명인 것 같아요. И чтобы изменить это, поменять, это наше 우리가 предназначение. 치유한다고 할 때 뭘 치유하냐? 바로 이 각인 바꾸는 게 치유 아니겠어요? И когда мы говорим, что об исцелении, о чем мы? О том, чтобы поменять то, что укоренилось. 생각해 보세요. 내 주변에 있는 사람들이 굉장히 율법적이고 종교적이다. 그러면요, 그 옆에 있는 사람은 숨도 못 쉽니다. И человек, который рядом с нами, если мы будем иметь закон религии, то этот человек не может находиться рядом с нами. 말이야, 사람이 그러면 돼. 막 이렇게 나오기 시작해 보세요. И попробуйте сказать, что человек вот такой. 집사가 돼가지고 관사가 돼가지고 막 이런 식으로 나오면 어떻게 돼요? И попробуйте друг друга в церкви осуждать, что тогда будет. 교회 다니는 사람 행동이 왜 그렇게 이렇게 나오면 숨도 못 쉽니다. И человек не может даже подышать, если вы будете всегда часто говорить. 막 그거 가지고 까기 시작해 보세요. И попробуйте. 그 정에 안 찍힐 사람이 있어요? Разве человек, который не почитал 다 это? 흠이 있는데. Все люди имеют. 그래서 옛말에 이런 말이 있어요. И есть древнее такое 그 слово. 옛말이 아니고 우리가 만든 말인데 И это слова, которые мы сами сделали. 종교는 못 죽일 인간이 없어요. И говорится, что нет ни одной религии, которая бы не 종교의 убивала 눈, людей. 율법의 눈으로 보면 다 죽일 수 있어 아주. Говорится, что имея религиозные глаза, можно всех убить. 근데 복음은 모든 사람을 살릴 수 있다. Но Евангелие может оживотворить всех людей. 이게 치유돼야 됩니다. И это место должно, чтобы исцелилось. 그래서 오직 복음 속으로 들어가는 것부터 해야 돼요. И нужно начать с того, чтобы зайти только в Евангелие. 그 첫 번째 우리가 하나 굳게 잡을 게 하나 있어요. И есть, во-первых, то, что мы должны очень твердо ухватиться. 오직 복음만 전하는 교회가 있다는 것은요 축복 중에 축복인 겁니다. И благословение из благословения, то, что мы находимся в той церкви, где говорится только об Евангелии. 어디서 이런 말씀을 듣겠어요, 이런 И 거를. где можно еще услышать об этом? 글쎄 저는 제가 지금까지 뭐 인생을 아주 많이 살지는 않았습니다. 한 60년 살았는데 지금까지 교회 복음 교회 외에는 이런 얘기 들어본 데가 없어요, 내가. И прожив 60 лет, я не увидел ни одного места, чтобы говорили такое, как в церкви. 그래서 진짜 복음만 전하는 교회를 세우는 것은 하나님의 절대 계획입니다. И чтобы построить такую церковь, где говорится только об Евангелии, это абсолютный Божий план. 거의 교회들이 있는데 틀린 복음, 다른 복음, 섞인 복음, 이상한 복음을 전하고 있는 거예요. И во многих церквях говорится об другом Евангелии, о ошибочном Евангелии, и о смешанном 그러니까 교회 Евангелии. 다니면서 죄책감은 더 느끼고요. И ходя в церковь, они думают, что они 여러분 грешники. 혹시 이런 말 들어가세요? Вы слышали 교회 다니는 такое? 사람들이 다 싸우더라. Что все люди, которые ходят в церковь, все они 교회 다니는 ругаются. 사람이 다 말이 많더라. И все люди, которые ходят в церковь, у них много 교회 다니는 слов. 사람들이 다 막 그냥 다른 사람 그냥 득
막 까고 쪼더라. 왜 그런 줄 아세요? И все люди, которые ходят в церковь, они друг друга ссудят. Почему же так 그러니까 교회 говорят они? 다녀서 더 그런 게 아니라 교회에서요 종교로 훈련 받아가지고 그 눈만 발전해서 그래요. 그 눈만 발달해서 И они в церкви только слушали о религиозном. 다른 사람 잘못하는 거 그것만 불꽃 같은 눈동자로 보는 그것만 배워가지고 누가 잘못하는 거 감당 막 그거 그냥 가만히 있질 않는 거예요. 불신자는 술 먹고 잊어버리긴 하지. 이건 맨정신으로 하니까 이게 대책이 안 서는 거예요. И люди, которые получают религиозное обучение, они только научились этому, что, чтобы исправлять кого-то чужие ошибки. 근데 교회가요 CCTV 같은 거예요. CCTV. И церковь это как, получается, системная камера. 성도들이 다 교회 보면 무서운 거지. И поэтому- 나의 허물을 다 보고 있지 않을까. Поэтому многие верующие, хотя в церковь, немножко побаиваются. 그런 교회 말고요. И не такая церковь. 오직 복음만 전하는 교회. Церковь, где будет говориться только об Евангелии. 예수님이 그랬잖아요. 너의 허물을 내가 다시는 기억하지 않겠다. Иисус же сказал, что Он нам впредь не будет напоминать наши грехи. 주님의 CCTV는요 처음부터 고장 나 있었어요. И системная камера Господа с самого начала была. 우리의 허물에 대해 неправильно. 절대 볼 수 없는 CCTV예요. И через Евангелие, 주님의 CCTV는 은혜만 보이는 탭이에요. и через камеру Господа, возможно, можно увидеть только благодать. 그래서 오직 복음만 전하는 교회를 세워내야 됩니다. И нужно поставить такую церковь, где будет говориться только об Евангелии. 그래서 우리가 다섯 뜰 있는 교회를 세우자는 얘기는요. 이거 하나님이 절대 계획 아니겠어요? И поэтому он говорит, давайте поставим такую церковь, где будет 5 садов. Это же абсолютный Божий план. 아무리 생각해도 이런 교회를 세운 건 하나님이 가장 기뻐할 거라는 건 저는 확신합니다. И я, сколько бы я ни мог подумать, я уверен, то, что это Божий план. 두 번째는 오직 복음만 전하는 전도자를 세우는 거예요. И во-вторых, поставить такого благовестника, который будет говорить только об Евангелии. 세상에는 똑똑한 사람 많아요. И в миру очень много умных людей. 훌륭한 사람도 많고요. И очень много ученых. 능력 있는 사람도 많습니다. И много людей, которые имеют много 그냥 сил. 오직 복음을 전하는 사람을 찾아보기가 어려워요. Но очень тяжело найти человека, который говорит только об Евангелии. 우리가 이런 사람을 세우는 건요 하나님이 정말 기뻐하는 일입니다. Если мы будем поставить такого благовестника, Бог будет очень рад. 물론 능력도 있어서 모든 분야에 가야 되겠죠. И, конечно же, нужно иметь много власти, чтобы идти. 그거는 불신자들도 하는 겁니다. Но это и даже неверующие могут сделать. 그게 아니라 오직 복음으로 준비된 사명자들이 나가야 되는 거예요. И нужно поставить таких людей, которые будут готовиться и выйдут только говоря об 그래서 우리가 Евангелии. 그런 렘넌트와 전도자를 세우자는 거예요. И поэтому мы говорим, давайте поставим такого ремнанта и такого благовестника. 여러분 교회학교 교사들 이 사명이 얼마나 소중한지 아십니까? И знаете ли вы, учителя воскресной школы, насколько вы очень ценны? 이 청년이 왜 이렇게 됐어요? Почему же этот молодой человек стал таким? 어려서부터 유대교 교육을 받아서 이렇게 된 거예요. Потому что с самого детства он получил только иудейские учения. 여러분 속에 배운 아이들이 복음으로 자라는 거 그거는 여러분 손에 달렸다니까. И в ваших руках находятся ваши дети, которые сейчас под вами 그 아이들이 находятся. 청년이 됐을 때는 다를 겁니다. Вот когда они вырастут, станут молодыми, они другие будут. 바울 같은 인물이 나올 거라고 봐야 돼요. И нужно смотреть то, что выйдут такие ученики, как 그러니까 Павел. 우리가 좀 교회학교 맡은 교사들 이게 보통 사명이 아닙니다. И вот учителя воскресной школы это непростое 뭐 미션홈을 한다 предназначение. 이거 보통 사명 아니에요. И даже те, которые ведут миссионерский дом, это непростое 그래서 우리 предназначение. 렘넌트들을 이 눈으로 이 복음의 눈으로 키우자는 거예요. И говорят, что имея такие глаза, нужно выращивать ремнантов. 자, 세 번째는 그래서 우리는 반드시 세 가지에 지금부터 집중해야 되죠. И в-третьих, мы должны смотреть на 3 пункта. 237 다민족을 이렇게 세우자는 거예요. Сосредоточиться на том, чтобы поставить 237 мультиэтнических 여러분 뭐 учеников. 저도 전 세계 다 다녀본 나라 별로 없지만 가보면요 전부 다 종교적이에요. И я не побыл во всем миру, но все в основном 아니면 религиозные. 완전 신비든가 Ну или же находятся, верят в нечто 딱 두 сверхъестественное. 가지밖에 없어요. 종교든가 신비. Есть 2 способа пункта: одна религия и сверхъестественность. 그러면 국내 교회는 어떻습니까? А то, что вот в Корее 똑같아요. одинаково. 종교 율법 아니면 신비예요. В церкви говорят либо религию, либо нечто такое 이것 сверхъестественное. 치유하는 사명에 집중해야 됩니다. И нужно охватиться такое предназначение, чтобы исцелить это. 그리고 우리 렘넌트를 이것을 하는 사명자로 서밋으로 세우는 게 우리에게 주는 미션이에요. И наша миссия заключается в том, чтобы поставить такого ремнанта, который станет саммитом. 이게 237의 시급한 문제입니다 지금. И это неотложенная проблема 전 237 세계가 стран. 지금 시급해요. И вся эта земля сейчас находится в 엄밀하게 неотложной 보면 다 проблеме. 죽어가고 있는 거예요. И одними словами все умирают 잘못된 신앙 때문에. из-за неправильной веры.
그냥 복음이 아닌 오직 복음을 전하는 저와 여러분 우리 교회가 되게 주의 이름으로 И 축원합니다. мне, Господа, желаю, чтобы стали мы церковью, которая будет говорить только об Евангелии. 기도하겠습니다. Помолимся. 주님 감사합니다. Бог, мы благодарим 오직 Тебя. 복음의 가치를 알게 하시고 И дай нам познать ценность настоящего Евангелия. 오직 복음의 능력을 알게 하심을 감사합니다. Благодарим то, что Ты нам познать силу только 저 Евангелия. 유대교 청년이 발견하지 못한 걸 우리가 알게 하시니 감사합니다. Благодарим того, что мы смогли выявить то, что не смог выявить этот молодой 죽어가는 이 человек. 시대를 살리는 주역이 되게 하여 주옵시고 И дай нам стать теми героями, которые оживотворят 오직 복음만 전하는 우리 예수한 교회가 되도록 인도하여 주옵소서. И руководи нас, чтобы стала церковью Иисуан, которые будут 예수 그리스도 оживотворять. 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь. 우리